Շատ լաւ։ Կը խօսէինք բաժնուելու մասին, աշխարհէ բաժնուելու մասին, եւ ըսինք թէ աշխարհէ բաժնուիլ բառը նաեւ ըսել է սրբութիւն, սրբագործութիւն եւ սուրբ ըլլալ, սուրբեր, որ Աստուծոյ խօսքի մէջ կը գործածէ, եւ անշուշտ բացատրեցինք ինչ ըսել է սուրբ բառը, զատուիլը։ Անցեալ չորեքշաբթի նայեցանք, թէ ինչպէս կրնանք մենք աշխարհէ զատուած ըլլալ։ Եւ առաջին բանը, որուն մասին խօսեցանք, թէ աշխարհէ զատուիլ ինչ կը նշանակէ, ըսինք թէ զգոյշ ըլլալ, թէ մեր աչքերը ինչ բաներ կը տեսնեն, եւ աշխարհի բաներէն մեր աչքերը հեռացնել, եւ կարեւոր համար մը, որ շատ գեղեցիկ է ինծի համար, սերտեցինք, Յովբ 31-ի մէջ է 1, որ կ'ըսէ. «Իմ աչքերուս հետ ուխտ ըրի, որ սխալ բաներ չտեսնեն»։ Չձգեց, Յովբը չէր ուզեր, որ իր աչքերը ոչ մէկ սխալ բան տեսնէին։ Անշուշտ, յաջորդ կէտը զատուելու այն է, որ զգոյշ ըլլանք ուր կ'երթանք, ուր տեղեր կը գտնուինք։ Անշուշտ, երբ որ միշտ կ'երթաս բարերը, այսինքն գինետուները եւ այդ տեսակ տեղեր, դուն քեզի փորձութեան կը մատնես, առանց մէկը քեզի ստիպելու, կամ թէ եթէ կ'երթաս Atlantic City ամէն օր եւ այդ սեղաններուն շուրջը կը նստիս, օր մը չէ օր մը պիտի սկսիս gambling-ի, եւ անշուշտ գիտենք անոր հետեւանքն ինչ է։ Այն բաները, որոնք սխալ բաներու կ'առաջնորդեն, լաւ է, որ մեր ոտքերը հեռու պահենք անոնցմէ, որպէսզի անոնց փորձութեան մէջ չիյնանք։ Յաջորդ կէտը, որ շատ կարեւոր է, ես շատ կը սիրեմ, որովհետեւ կը գործածէ ամէն Առակացի համարները, որ իմ կեանքիս մէջ ինծի օգնած են զգուշանալու սխալներէն եւ հեռու պահած են դժուարութիւններէ, ան ալ խօսելու հետ կապուած է։ Ինչ բերանս կը խօսի։ Ինչպէս կրնամ ես աշխարհէ զատուած ըլլալ, բերանիս զգուշանալով, թէ բերանս ինչ կը խօսի։ Առաջին համարը, որ կը գտնենք այս ցանկին վրայ, Եփեսացիս 4:29-ն է, որ մեզի կը պատուիրէ ըսելով. «Բնաւ ձեր բերնէն ապականեալ խօսք մը թող չելլէ, հապա ինչ որ աղէկ է պէտք եղած շինութեան համար, որպէսզի լսողներուն շնորհք տայ»։ Երբեք ապականեալ գործ մը, բառ մը ձեր բերանէն թող չելլէ։ Եւ ինչ բառ որ կ'ելլէ, շինութեան համար թող ելլէ, որ լսողներուն շնորհք տայ։ Արդեօք մտիկ կ'ընէ՞ք ձեր խօսածներուն, թէ ինչ կը խօսիք, որովհետեւ մեր խօսքերը, Յակոբու գրքին մէջ կ'ըսէ, կրնան մարդը սպաննել։ Եւ լեզուին մասին որ կը խօսի, վտանգաւոր գործիք մըն է, կ'ըսէ։ Եւ մենք զգոյշ պէտք է ըլլանք, որ մեր բառէն ինչ որ ելլէ, շինիչ ըլլայ։ Երբ որ կը խօսիս, վայրկեան մը դուն քեզի մտիկ ըրէ ըսելով. «Այս խօսքերը եթէ խօսիմ, դիմացինիս պիտի շինէ՞ կամ թէ քանդէ»։ Շատ դիւրին է քանդելը, բայց դժուար է շինելը։ Անգամ որ քանդուի, ատիկա ետ շինելը շատ դժուար է։ Ուրեմն զգոյշ գտնուինք, թէ մեր բերաններէն ինչ դուրս կու գայ։ Նայեցէք ինչ կը պատուիրէ Եփեսացիս 5:19, որ ինչպիսի, մեր բերանները ինչ բաներով պէտք է զբաղուի։ Կ'ըսէ. «Սաղմոսներով ու օրհնութիւններով եւ հոգեւոր երգերով ձեր մէջ խօսակցելով, երգեցէք ու սաղմոս ըսէք Տէրոջը ձեր սրտերուն մէջ»։ Երբ որ միասին կը հաւաքուինք, շատ անգամ այս խումբերուն մէջ խօսակցութիւնները կ'երթան տեղեր, որ ան Աստուծոյ հաճելի չեն ըլլար։ Եւ անոնցմէ փախելու համար, այդ տեսակ խօսակցութիւններ չըլլալու համար, հոստեղը շատ յստակ մեզի ուղղութիւն կու տայ Եփեսացիս 5:19, թէ ինչ բաներով պէտք է զբաղեցնենք մեր բերանները, սաղմոսներով, օրհնութիւններով, հոգեւոր երգերով, կ'ըսէ, ձեր մէջ խօսակցելով երգեցէք ու սաղմոս ըսէք Տէրոջը ձեր սրտերուն մէջ։ Ամենալաւ բանն է երգեցողութիւնը, քեզի միշտ փորձանքներէ հեռու կը պահէ։ Շատ կ'ըսեմ ասի, նորէն պիտի ըսեմ, ուրիշ անգամ թերեւս շատ 10 անգամ եւս կրկնեմ այս տարուայ մէջ, բայց ճշմարտութիւն մըն է, որ մեզի կրնայ օգտակար դառնալ շատ մը դժուարութիւններէն փախչելու համար։ Երգեցէք, փառաբանեցէք Տէրը, կ'ըսէ, որպէսզի սխալներ մէջ չիյնաք։ Եւ Կողոսացիս 4:6-ը կ'ըսէ. «Ձեր խօսքը ամէն ատեն շնորհքով ըլլայ, որպէս թէ աղով համովցած ըլլայ, ու գիտնաք թէ ինչպէս կը վայելէ ձեզի ամէն մէկուն պատասխան տալ»։ Երբ որ կը խօսիս, դիմացինդ համ կ'առնէ խօսածէդ, ոչ թէ կ'ըսէ՝ ասոր քովէն փախիմ, պարապ բաներ կը խօսի, կամ թէ անհամ բաներ կը խօսի, հոս կ'ըսէ համովցած, կ'ըսէ, աղով համովցած։ Այսինքն, աղն է, որ համ կու տայ ճաշին, եւ քու խօսակցութիւնդ, որ քու բերնէդ կ'ելլէ, պէտք է ան ալ համով ըլլայ լսողին։ Եւ հոս կ'ըսէ, ամէն մէկուն պատասխան տալ, եւ մեզի պատասխան տալ շնորհքով։ Ամէն բան շնորհքով խօսինք, կ'ըսէ։ Շնորհք, շնորհք բառը գիտէք չէ՞, այսինքն հաճելի, մէկու մը օգտակար ըլլայ մեր խօսակցութիւնը։ Անպէտ խօսակցութիւններէ զգուշանանք։ Ուրիշ բան մըն ալ որ կը յիշուի Սուրբ Գիրքի մէջը, մեզի կը զգուշացնէ, որ Աստուծոյ անունը մեր բերանը չառնենք, որովհետեւ Փիլիպպեցիս 2:9 կ'ըսէ. «Ասոր համար Աստուած ալ զանիկա խիստ բարձրացուց ու անոր անուն մը տուաւ, որ ամէն անունէ վեր է»։ Աստուած անունին արժէք կու տայ, եւ Աստուծոյ անունը մենք մեր բերանը պէտք չէ առնենք, ինչպէս պատուիրաններու մէջ կը կարդանք։ Յիսուս անունը զգուշութիւնով պէտք է գործածենք։ Երբեմն կը լսենք խօսակցութիւններու մէջ Jesus Christ կ'ըսէ, անշուշտ ատիկա ոչ Jesus-ին կը հաւատայ, ոչ Christ ըլլալուն կը հաւատայ Jesus-ին, բայց իբր հայհոյանք դուրս կու գայ իր բերնէն, իր բարկացած ատենը Jesus Christ կ'ըսէ, եւ ատիկա երբեմն կը խորհինք, որ, «Օ, քրիստոնեայ է», բայց կը նայինք, որ այդ բառերը, որ գործածեց, ոչ քրիստոնէական վիճակներու մէջ գործածեց եւ յայտնի կ'ըլլայ, եւ մենք ալ զգոյշ պէտք է ըլլանք, որ այդպիսի Աստուծոյ անունը մեր բերանը պարապի չառնենք։ Ուրիշ բան մը որ կ'ընենք, իբր թէ Աստուծոյ անունը բերանից չենք առնել, օրինակ համար, «Oh my God» կ'ըսենք, «Oh my God»-ը չըսելու համար «Oh my gosh» կ'ըսենք։ Կարծես թէ փոխուեցաւ, բայց միտքը նոյնն է։ Ինչպէս «jeez» կ'ըսեն, «jeez»-ը Jesus-ին հետ, Jesus-էն մէջտեղ կու գայ, իբր թէ Jesus-ին անունը չի գործածեր, բայց «jeez» կ'ըսէ։ So, զգոյշ ըլլանք այս բաներէն, Աստուծոյ խօսքը յստակ կ'ըսէ, որ մեզի Աստուծոյ անունը պարապի բերաննիս չառնենք։ Ուրիշ բան մը, որ մեզի աշխարհէ զատուելու կ'առաջնորդէ, այն ալ որոնց հետ մենք կը հաղորդակցինք, որոնց հետ ժամանակ կ'անցընենք։ Սաղմոս 1:1-ը շատ կը սիրեմ, որ կ'ըսէ. «Երանելի է այն մարդը», ինչո՞ւ, «որ ամբարիշտներուն խորհուրդին մէջ չի քալեր ու մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար, ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր»։ Զգոյշ ըլլանք ամբարիշտներուն, նախ կ'ըսէ քալել, յետոյ կ'ըսէ ճամբու մէջ կենալ եւ յետոյ նստիլ, նստիլ։ Ի՞նչ է ասոր միտքը։ Այս գաղափարը հոս մէջտեղ կու գայ, թէ երբ որ կը քալես ամբարիշտներուն հետ, յաջորդ բանը կ'ըլլայ, որ կը կենաս։ Երբ որ շատ քալես, տեղ պիտի գայ, պիտի կենաս, իրենց հետ պիտի աւելի խօսակցութիւնդ խորանայ։ Ես կը յիշեմ Պէյրութ, մեր թաղը ծերեր կային, իրարու հետ կը քալէին, մեմնա քալելէն կենային, կը սկսէին իրարու հետ խօսիլ ճամբուն մէջտեղը, եւ անշուշտ քիչ մը վերջ կը յոգնէին, կը նստէին։ Այս progression-ը որ կայ, քալել, կենալ, նստիլ, երթալէն աւելի կը խորունկնայ այս յարաբերութիւնը, եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը մի նստիր, կ'ըսէ։ Ուրեմն ուրտէն կը սկսի անոնց հետ քալելով։ Լաւ է որ չքալենք ամբարիշտներուն հետ, որովհետեւ յետոյ պիտի իրենց հետ կենանք եւ քիչ մըն ալ անցնի իրենց հետ պիտի նստինք, եւ նստիլը ընդհանրապէս հանգիստի նշան է, որ հանգիստ կ'ըլլաս անոնց հետ եւ անոնց պէս կը խորհիս, անոնց պէս կը խօսիս։ Առաջին Կորնթացիս 5:11 մեզի կ'ըսէ. «Բայց հիմա ձեզի գրեցի չխառնուիլ, այսինքն, եթէ եղբայր մը կամ պոռնիկ ըլլայ, կամ ագահ, կամ կռապաշտ, կամ նախատող, կամ գինով, կամ յափշտակող, անոր հետ հաց ալ մի ուտէք»։ Այս համարը շատ խիստ է եւ անհաւատներու մասին չի խօսիր, կը խօսի եղբայրի մասին, այսինքն հաւատքի մէջ եղող մէկու մը, բայց հաւատքի մէջ չէ, բայց նոյն ատեն աշխարհային կեանք կ'ապրի, աշխարհային վիճակ ունի, կռապաշտ է կ'ըսէր, նախատող, գինով, յափշտակող, անոր հետ հաց նոյնիսկ մի ուտեր։ Հետաքրքրական է ասիկա, որովհետեւ աս կը ցուցնէ, թէ այս անձը հաւատքէն ինկած մէկը ըլլալու է, եւ այս անձը ինքնին, եթէ այս դժուարութիւնները ունի, այս դժուարութիւններու մէջ կը քալէ, ըսել է, թէ անիկա դիսիպլինի տակ մէկը պէտք է ըլլայ, եկեղեցին դիսիպլինի դրած ըլլայ։ Եւ ուրիշ տեղ մըն ալ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Անոնց մեկուսացուցէք», կ'ըսէ, «որպէսզի անդրադառնան իրենց սխալին եւ ապաշխարեն ու ետ դառնան իրենց չար ճամբաներէն»։ Ուրիշ բան մը յարաբերութիւններու հետ կապուած կը տեսնենք Առակաց 22:24-ի մէջ, կ'ըսէ. «Վասն զի Տէրը», ներողութիւն, «բարկացող մարդուն հետ ընկերութիւն մի ըներ ու ցասկոտ մարդուն հետ մի երթար»։ Բարկացոտ մարդ, անոր հետ ընկերութիւն մի ըներ, կ'ըսէ։ Ի՞նչ պիտի պատահի, բարկացող մարդուն քով քիչ մը մնաս, դուն ալ բարկացոտ պիտի դառնաս։ Եւ վարակիչ է այս տեսակ գէշ բնաւորութիւններ, աւելի լաւ է, որ բոլորովին հեռու կայնիք։ Ուրիշ բան մըն ալ, որ Առակացը մեզի կը զգուշացնէ, ուրիշ տեսակ մարդիկ, որոնք անմիտ են, կ'ըսէ, անմիտ մարդոցմէ հեռու կեցէք, Առակաց 9:6, 9:6, «Յիմարութիւնը թողուցէք, որպէսզի ապրիք, ու խոհեմութեան ճամբուն մէջ քալեցէք»։ Յիմարութենէն փախէք։ Եթէ յիմարութեան մէջ քալես, պիտի իյնաս, մէկ խօսքով կ'ըսէ։ 13:20, 13:20, «Իմաստուններուն հետ քալողը իմաստուն կ'ըլլայ, բայց անմիտներուն ընկերացողը չար կ'ըլլայ»։ Շատ յստակ կերպով։ Նորէն, որուն հետ կը հաղորդակցիս, ատիկա քու վրադ մեծ ազդեցութիւն կը ձգէ։ Առակաց 14:7։ «Յիմար մարդէն հեռացիր, երբ իմանաս, որ իմաստուն շրթունքներ չունի»։ Ասիկա լաւ հետաքրքրական է։ Երբ որ տեսնես, որ մէկը անմիտ բաներ կը խօսի, յիմար բաներ կը խօսի, անկէ հեռացիր, կ'ըսէ, որովհետեւ քու վրադ արատ կու գայ, ատոր հետ ընկերակցելովդ։ Ինչու համար այս պատուիրանները կ'ըսէ յիմարներուն համար, որ յիմարներէն հեռանանք, պատճառները շատ են։ Առաջին 14:1 կ'ըսէ. «Իմաստուն կիները իրենց տուները կը շինեն, բայց յիմար կինը զանիկա իր ձեռքովը կը փլցնէ»։ Ինչո՞ւ յիմարին հետ չըլլալ, որովհետեւ անոնք կործանարար են։ Իրենց կը կործանեն եւ անոնք, որոնք իրենց հետ կապ ունին, անոնց ալ կործանման կ'առաջնորդեն։ Առակաց 1:7։ Իմաստութեան սկիզբը Տէրոջը վախ է, բայց յիմարները իմաստութիւնը, կրթութիւնը կ'անարգեն։ Այսինքն, յիմարը իր յիմարութեան մէջ ուրախ է, չ'ուզեր շտկուիլ։ Շատ անգամ մենք կ'ըսենք, «Ես կը փոխեմ անանցին, ես կրնամ օգտակար դառնալ»։ Յիմարը դիւրին դիւրին չես կրնար փոխել, մինչեւ որ Աստուած անոր չի դպչի եւ ամբողջութեամբ յեղաշրջէ իր կեանքը։ Առակաց, ներողութիւն, սխալ կարդացի կարծեմ, Սաղմոս 14:1։ Սաղմոս 14:1 կ'ըսէ. «Անզգամը իր սրտին մէջ ըսաւ, թէ Աստուած չկայ, ապականեցան ու պիղծ գործեր ըրին, մէկը չկայ, որ աղէկութիւն ընէ»։ Յիմարը, անզգամը կ'ըսէ, իր սրտին մէջ ըսաւ, որ Աստուած չկայ։ Այն անձը, որ անմիտ է, անմտութեան մէջ կ'ապրի, ինք իր Աստուածը կը դառնայ եւ ոչ մէկ ուրիշ իշխանութիւն կ'ուզէ իր վրայ ընդունիլ, եւ այսպիսի մարդը կ'ըսէ, պիղծ գործեր կը կատարէ։ Առակաց 12:15։ Յիմարին ճամբան իր աչքերուն շիտակ է, բայց իմաստունը խրատին մտիկ կ'ընէ։ Ուրիշ զգուշացումը, ան որ միշտ կը կարծէ, որ ինքը շիտակ է, ատիկա ալ վտանգաւոր նշան մըն է, ան յիմարութեան նշանն է անիկա, որովհետեւ կ'ըսէ, իմաստունը խրատ մտիկ կ'ընէ։ Միշտ մտիկ կ'ընէ, նոյնիսկ իրմէ պզտիկին մտիկ կ'ընէ, որպէսզի անկէ բան մը սորվի, իմաստութիւն կը փնտռէ, ամէն բանի մէջ իմաստութիւն կը փնտռէ։ Շատ լաւ։ Ուրիշ բան մը, որ Սուրբ Գիրքը մեզի կը զգուշացնէ, ուրիշ բանի մը, որ կը զգուշացնէ յարաբերութիւններուն հետ կատարուած, ան ալ բամբասանքն է, բամբասող մարդիկ։ Առակաց 16:27-էն 28-ը։ Անօրէն մարդը չարութիւն կը փորէ ու անոր շրթունքներուն վրայ կարծես այրող կրակ կայ։ Ծուռ մարդը կռիւ կը հանէ եւ քսուն մտերիմ բարեկամները կը զատէ։ Շատ խիստ համարներ, կ'ըսէ, անօրէն մարդը չարութիւն կը փորէ, մինչեւ վերջ չարութիւն կը մտածէ եւ անոր շրթունքներուն վրայ կրակ կայ, ուր որ երթայ, կրակ կը հանէ եւ կրակը կ'այրէ, մարդոց վնաս կը բերէ։ Եւ անշուշտ ծուռ մարդը կ'ըսէ, միշտ կռիւ կը հանէ։ Եթէ կ'ուզես այդպիսի վիճակներու մէջ գտնուիլ, միշտ ժամանակդ անցուր մէկու մը հետ, որ բամբասանք կ'ընէ եւ նայէ քեզի ինչպէս օր մը չէ օր մը կրակին մէջ կը ձգէ։ Առակաց 18:8։ Քսու մարդուն խօսքերը քաղցր պատառներու պէս են, ու անոնք մինչեւ փորին շտեմարանները կ'իջնեն։ Չեմ գիտեր ինչու, եթէ դուք բացատրութիւն ունիք, ինձ ըսէք, բամբասանքը միշտ հաճելի կը թուի։ Եւ անշուշտ ատոր տակը մեղք կայ, եւ մեղքն է, որ իր մեզի հաճելի կը ցցնէ, կ'ուզենք աւելին գիտնալ, մանաւանդ մէկը գէշ բան մը ունի, կամ իրեն գէշ բան պատահած է, կ'ուզենք լսել եւ կարծես թէ մեզի ատի գոհացում կու տայ այդ գէշ բաները լսելով, եւ շատ վտանգաւոր վիճակ մըն է անիկա։ Անկէ վերջ, 20:19, Առակաց 20:19։ Բանսարկութիւն ընողը գաղտնիքը կը յայտնէ, ուրեմն շողոքորթութիւն ընողին հետ հաղորդակցութիւն մի ունենար։ Բանսարկութիւն ընողը, բամբասանք, ան որ կ'ընէ, սուտ բաներ կը խօսի, բանսարկու, գաղտնիքը կը յայտնէ։ Այսինքն, անոր բերանը գաղտնիք չի մնար եւ շողոքորթութիւն կ'ընէ, անոր հետ, ով որ շողոքորթութիւն կ'ընէ, կ'ըսէ, անոր հետ երբեք հաղորդակցութիւն մի ունենար։ 26, Առակաց 26, 20-էն 22, կ'ըսէ. «Առանց փայտի կրակը կը մարի, եւ եթէ քսու չըլլայ, կռիւը կը դադրի»։ Նորէն, հոս կը տեսնենք, որ բամբասող մարդը միշտ կռիւ կը հանէ։ Եւ եթէ քսու չըլլայ, կ'ըսէ, կռիւ կը դադրի, ինչպէս առանց փայտի կրակը կը մարի։ Ինչպէս ածուխը կայծերուն ու փայտը կրակին, այնպէս է կռուարար մարդը վէճ բռնկցնելու։ Քսու մարդուն խօսքերը քաղցր պատառներու պէս են, անգամ եւս կ'ըսէ, որոնք մինչեւ փորին շտեմարանները կ'իջնեն։ Այս կը ցուցնէ մեզի, վերջին համար, որ շատ վտանգաւոր բան մըն է բամբասանքը։ Երբ որ կը լսես, հաճելի կը թուի, բայց երբ որ մէջդ կը մտնէ, ատիկա մէջդ գէշ բաներ դուրս կը բերէ։ Երբեմն մէկու հետ դուն լաւ կ'ըլլաս, լաւ յարաբերութիւն ունիս, ուրիշ մէկը կու գայ, գէշ բան մը կը խօսի անոր մասին, եւ սրտիդ մէջը կասկածներ կ'արթննան այդ անձին հանդէպ, եւ քու այդ լաւ յարաբերութիւնդ կը քանդուի, որովհետեւ մէկը քեզի բամբասանք ըրաւ այդ անձին դիմաց։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս, Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 3:11։ Արդ, կը լսենք թէ ձեր մէջէն ոմանք ծուլութեամբ կը վարուին ու չեն գործեր, հապա ծոյլ-ծոյլ կը պտըտին։ Հոս ինչի՞ մասին կը խօսի։ Այդ անձիկը, որ պարապ կը կենան, ինքնաբերաբար ձանձրոյթէն պիտի սկսին մարդոց հետ խօսակցութիւններ ունենալ, որ բամբասանքի կը տանի եւ վերջաւորութիւնը լաւ չի վերջանար։ Առաջին Տիմոթէոսի մէջ ալ Պօղոս առաքեալը կը գրէ, Տիմոթէոսին կ'ըսէ. «Տունէ տուն կը պտըտին, ոչ միայն ծոյլ, հապա շատախօս ու հետաքրքիր կ'ըլլան եւ անպատեհ բաներ կը խօսին»։ Հոստեղը տունէ տուն պտըտելու այդ հարցը չկայ, որովհետեւ տուները իրարմէ շատ հեռու են, բայց ըսել չէ թէ այդ բանը չկատարուիր։ Այսօր հեռաձայններ կան, ամէն տեսակ կապեր կան, նոյն բանը կը կատարուի, ըսել է թէ զգոյշ պէտք է ըլլանք այս մէկին մէջ ալ։ Երբ որ տեղ մը կ'երթաս եւ բամբասանք կը սկսի, մէկուն մասին մէկը բան մը կը սկսի խօսիլ, ամենէ լաւ կերպը կեցնելու ան է, որ ըսես, ասի պատուելի Էքիզեանը կ'ըսէր, «Քալէ երթանք այն անձին քովը եւ իրեն աս բաները, որ ինծի կ'ըսես, իրեն ըսենք, որուն համար որ կը խօսիս, երթանք իր քովը եւ իրեն ալ ըսէ, որպէս ինքն ալ տեղեակ ըլլայ, գիտնայ»։ Ընդհանրապէս բամբասանքը մեծցուած, համեմուած եւ փոխուած դուրս կու գայ, որովհետեւ ան որ բամբասանք կ'ընէ, սրտին մէջը հակառակութիւն կայ միւս անձին դէմ, եւ այդ խօսքերը, որ դուրս կ'ելլէ, կարծես թէ իրեն հաճոյք կու տայ, ինչպէս անոնք, որոնք կը հայհոյեն, իրենց ասպէս լաւ զգալ կու տայ, մէջերնէն դուրս հանեցին ինչ որ կար, եւ ասիկա շատ վտանգաւոր բան է։ Ուրեմն անձին ըսէ, որ եկուր երթանք անոր քով, նայեցէք ինչպէս մէկ վայրկեանէն ամէն այդ խօսակցութիւնը կը վերջանայ։ Եւ վերջին կէտը այսօրուայ, աշխարհէ բաժնուելու, partnership-ներուն մէջ են, հայերէն բառը ճիշդ չեմ յիշեր հիմա, partnership, այսինքն մէկու մը հետ, թուրքերէն օրթախ բառը կը գործածուի, այսինքն մէկու մը հետ, ըլլայ գործի, ըլլայ յարաբերական կապի մը մէջ կը մտնես եւ ատոր հետ պէտք է ժամանակ անցնես եւ նիւթական կամ յարաբերական կապեր ունենաս։ Եւ մեզի Երկրորդ Կորինթացիս 6:14-ը ասոր մասին շատ յստակ կերպով կ'ըսէ. «Անհաւատներուն հետ օտարախառն լծակից մի ըլլաք, քանզի ի՞նչ մասնակցութիւն ունի արդարութիւնը անօրէնութեան հետ եւ ի՞նչ հաղորդակցութիւն ունի լոյսը խաւարին հետ»։ Մեզի կը պատուիրուի, որ անհաւատներուն հետ հաղորդակցութիւն, օտարախառն լծակից չըլլանք։ Գործի մէջ, երբ որ գործի մասին կը խօսինք, եթէ անապաշխար, անհաւատի մը հետ օրթախութեան, partnership-ի մէջ մտնես, գիտցած էր որ ատի լաւ պիտի չի վերջանայ։ Սուրբ Գիրքը, երբ որ բան մը կ'ըսէ որ մի ըներ եւ կ'ընես, ի՞նչ է անիկա, մեղք է։ Եւ մեղքը լաւ չի վերջանար։ Անշուշտ ասի նաեւ կը խօսի ամուսնութեան մասին։ Անհաւատը հաւատացեալին հետ ամուսնանալը սխալ է։ Կրնաս դուն քեզի համոզել որ ես իրեն կ'ապաշխարեցնեմ, շատ հաւանական որ վերջը քեզի ապաշխարութենէդ հեռացնէ դիմացինը։ Մեծ ռիսկ է եւ անշուշտ նորէն մեղքի ճամբայ կը բանայ, մեղքի դուռ, եւ նամանաւանդ ամուսնութեան մէջ, որ ամէն վայրկեան այդ անձին հետ պիտի անցնես, եւ այդ անձին սկզբունքները սուրբ գրային սկզբունքներ չեն, ի՞նչ կը խորհիք պիտի պատահի, երբ որ հարց մը ծագի, ինչպէս պիտի լուծէք այդ հարցը, եթէ երկու անձիկ նոյն սկզբունքներու վրայ չէ որ կը քալեն կամ կ'ապրին, շատ մեծ դժուարութիւններ յառաջ կ'երթայ, կ'ելլէ։ Ատոր համար անոնք, որոնք չեն ամուսնացած, ամենէն լաւը այն է որ նախ աղօթենք, Աստուծմէ խնդրէ որ շիտակ ընտրութիւնը ընես, շիտակ անձը քու առջեւդ բերէ, եւ անշուշտ մեր ուղղութիւնը կրնանք ստանալ մեր ծնողներէն, մեր հովիւներէն, որոնք լաւագոյնը կ'ուզեն մեզի համար, եւ ծնող մը պիտի չըլլայ որ գէշ բան ուզէ իր զաւկին համար, մանաւանդ հաւատացեալ ծնողները պիտի ուզեն իրենց զաւկին համար հաւատացեալ կողակից մը, որ իրենց հետ ըլլայ մինչեւ վերջ, եւ այդ ձեւով իրենց տունը որ հիմնեն, հաւատքի վրայ հիմնեն, եւ ինչպէս Յեսուն կ'ըսէ, ես ու իմ տունս Եհովան պիտի պաշտենք, այդ տունը որ պիտի սկսի, Տէրը պաշտեն իրենց ամբողջ էութեամբ, ամբողջ տունով։ Ամենագեղեցիկ բանն է, երբ տունով Տէրը կը պաշտուի, այդ տունին մէջ ուրախութիւն կայ, խաղաղութիւն կայ, եւ այդ երգը վստահ եմ գիտէք, գեղեցիկ ամէն շէնքեր, երբ սէր կայ տան մէջ, սէրը որ գոյութիւն ունենայ տեղ մը, ամէն բան կ'անուշնայ։ Այստեղը պիտի կենանք, ուրիշ բաներ ալ կան, որ գալ շաբաթ պիտի խօսենք անոնց մասին եւ վերջացնենք այս աշխարհէ բաժնուած ըլլալու սերտողութիւնը։ Կ'ուզեմ կարճ աղօթք մը ընենք, անկէ վերջը ժամանակ պիտի տամ ձեր հարցումներուն։ Երկնային Հայր, շնորհակալ ենք անգամ եւս, որ քու խօսքդ մեզի իմաստութեան կ'առաջնորդէ, Առակաց գիրքը, որ կը խօսի խօսելու մասին, կը խօսի յարաբերութիւններու մասին, ո Տէր, օգնէ որ այս ճշմարտութիւնները մեր սրտերուն վրայ տպուին, որպէսզի զգուշանանք այսպիսի բաներէն, բամբասանքը, որ ըսինք, գէշ խօսքեր, գէշ միտքեր մեր բերաններէն դուրս չգան, եւ անշուշտ մեր յարաբերութիւնները, որ ունինք աշխարհի հետ, այո, աշխարհէ լման չենք կրնար զատուիլ, բայց նաեւ քու խօսքդ մեզի կը զգուշացնէ, որ մտերմութիւն չընենք անոնց հետ, որ մեր վրայ սխալ ազդեցութիւն, գէշ ազդեցութիւն կրնան ձգել։ Օգնէ մեզի, ով Տէր, զատորոշելու այս բոլորի մէջ շիտակը վեր բռնելու, որպէսզի կարենան մեր կեանքերը քեզի փառք բերող կեանքեր ըլլան եւ նոյն ատեն օգտակար ըլլան, շինիչ ըլլան, շնորհքի խօսքեր մեր բերաններէն դուրս գալով օգնենք մեր շուրջիններուն, որ անոնք ալ վայելեն քու լոյսդ, քու սէրդ, քու մեծութիւնդ իրենց կեանքերէն ներս։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։